Morning ndine Chakite ndicheze. Nthawi zonse timapita kuti koma nkhani zake, chifukwa nthawi zonse zimakhala kuti koma nkhani zake. Akuti apolisi ku Chikwawa amanga Aida Chimwanga wa zaka 23. Nkhani yomwe yazungulira video yazungulira pa internet, pa social media. Aida anayi ndi mimba yoti Mzimayi samaona amaziwa kuti munthu ali ndi mimba, nthawi yobereka inakwana, koma anthu anangodabwa kumuona mimba ya flat. Koma mwana palibe. Ndi anapita kukachita ripoti kwa afumu. Ndi afumu atapita kukatani kukasaka mnyumba mwake muja, anapeza kuti pali zovala zounjikira, pansi pa zovalazo pali bigiri ngati pero yovindikira, ngatimo muli kamwana kali m'madzi, koma kamwana kuti ku fight. Nde ine nazoona mwangozi sindimadza ndikuona chani, koma zandiswa mtima zoopsa zokhudza ndeka ya apolisi antenga sindu zoti zinthu zili bwanji eti. I know kuti anthu tikuziyang'ana, sindu zoti anthu tikuziyang'ana mwa mtundu wanji, koma ineyo pali njira yomwe ndikuyang'ana mental health. Ndikuona ngati Aidayu sanali bwinobwino, kapena ndineyo kuti sali bwinobwino mentally. Ndipereka chitsanzo cha ineyo eti kuti panopo ndili pa maternity leave eti, nkona ndili ndi nthawi yambiri chonje ma video yanja ndili pa leave. Kumene ndili kuno ndimakhala ku Macheza. Mayi, munthu wa mayi akakhala kuna kuti ndodwala kuchipatala kuja, chinthu choyamba amayang'ana mental health. Akamakufunsa mafunso nthawi zonse salipira kufunsa unena kuti ukumva bwanji, ukuganiza bwanji, are you sad, how are you feeling, are you depressed. Nthawi zonse amachita check kuti munthu mwako zikuyenda bwanji. Amayambira uli ndi mimba, kufikira kumapeto kwa mimba kucha amafunsa befunso limene licha. Umafira so mafomu ma questionnaires pamakaso funso limene licha kuti ukumva bwanji munthu mwako. Komanso ukabereka kumakhala ma midwife ndi ma health visitor amabwera kuza kuyendera, amakuzungulira kuchita check kuti kuli bwanji, mwanaso ali bwanji. Osati tsiku limodzi iyayi, amabwera wiki ino wiki amawa, pena amangodulukira mwadzidzidzi dala cholinga kuti angokuona kuti ukukwanitsa ukuchita kopo bwanji, ndi njira yokuchitira support. Akapeza kunena kuti china chake chikukanika kaya ukukhala kuti munthu mukuvutika maganizo, china chake sizikuyenda, uli depressed, nthawi yomwe amakutumiza ku counseling. Chifukwa chonena kuti imatha kukhala development ya matenda ambirimbiri. Mimbazi anthu amene amatha kukhala ndi mimba ndikubereka bwinobwino, mwana basi bwinobwino, ndi anthu amwayi. Eti alipo anthu ena onena kuti siziyenda chonchi chayayi. Kubereka kucha kumachita overwhelm, kubereka kucha plus ma hormones acha amagwira ntchito mwa negative pa thupi lawo munthu mwawo, siziyenda mmene anthu ena ake. Pali matenda osiyanasiyana ma mental health disorders amene ali associated ndi azimayi onena kuti ali ndi mimba kapena akubereka kumene. Anthu ena siziyenda chimodzimodzi, ndipo palibe control yake ndikuchitidwa monitor, ndikukhala ndi support ya mphamvu kwambiri kunena kuti chani amuteteze mzimayi uche. Chifukwa azimayi ena amatha kuzipha, ena amavulaza mwana. Koma sidala iyayi, zimakhala kunena kuti basi zangochita affect pali postpartum depression. Matha kungokhala kuti kubereka mwana ucho kungokhala depressed, sufuna chilichonse, sufuna kula daliyese, kudana daliyese, kumadana ndi mwana imwe. Never postpartum psychosis. Iyi ndeyo ipitsitsa. Amafunisisa kuti aone kuti usapeze kuti wakhala ndi psychosis. Kubereka kucha ndi chinthu amene azimayi lesa amene anabereka kudziwa kubereka kuti ndi chani. Kuti anthu ena amatha kutuluka mu bwinobwino, koma anthu ena satuluka mu bwinobwino. Zimachita affect so negative, amatha kupeza kuti akhangala panga temporary misala ya temporary, nkupanga zinthu zoopsa zodabwisa zonena kuti sangapange normal. Nde anthu amafunika kuchitikedwa assess. Komanso munthu cha kuti masiku amene achawo leading up to kubereka kucha kukhala ndi support ndithu anthu okuzungulira kuti aziona. Chifukwa zimenezo zimavulazisana. Ndikudziwa kuti pachikaso nkhani ina tsikana wina anakataya mwana toilet. Maiko ngatuna amauchita monitor, fayira amanena kuti zimatha kupangika for up to 1 year mwana kubadwa kufika mpaka chaka. Munthu umafunika basi anthu azikuchita check kuti zikukhala bwanji. Ndezo option zozizibitsa koma ine ndikuona ineyo personal sindoti ndikuchita diagnose, ndikuona ngati kuti munthu simunali bwinobwino yayi. Chifukwa chabwino mwanayo wamuyika mbikiri wamupha wate basi nkumusunga kuchipinda nkuvindikira kuzovala. Why? Munthu wada akudziwa unena kuti aliyesa akuyembekezera kuti afuna kuona mwana. Munthu wake ndi utekera kuti munthu wake sukugwira, sakuchita reason, sakuganiza lopa ng'ono, saziwa zimene akupanga. Nde I will follow up nkhani imene iyo. Zongofunika mental health awareness kwambiri yokhudza azimayi onena kuti ndodwala kapena kubereka, because sudziwa kuti zikuchita affect bwanji.
eti nde support ikuzokaonera kuti ma health visit amene tikunena kulibe ku Malawi koma at least family eti munthu kayazi anti azipongozi azichemwali makolo just kungokhala ndi that extra support. Nde that's what I think ngani opya koma kungofunika kuunikirako bwino kunena kuti pali issue yoyamba inali imeneyo. Ndiye yachiwiri akuti munthu waphedwa chifukwa cha fetereza wake imwe abambo azaka ndikuonesa kuchiradzuka asibambo awiri amangidwa fachira organized kuti apha abambo ena ake dzina aulalia azaka 65 aphedwa chifukwa cha fetereza wa matumba awiri afetereza awapha kwa khapa mmutumu ndikuabera katundu kuabera so matumba awiri afetereza anthu awapeza atamwalira ali mnyumba mwawo komano anthu awiriwo agwidwa chifukwa china kuti amakagulitsa agwidwa kugulitsa katundu wawo wa aulalia nde sizokha zija zovala za munthu onena kuti amupha zija anthu inu munthu akaferefetereza wake matumba awiri kupha mpaka kupha munthu dziko litu kodi anthu alowere kuti zinthu zikuvuta sikuti zikuvuta munthu mmodzi zikudulira aliyense sikuti zadulira ukhawa amene akuphansa uwoyi nde anthu atani inonso pano matumba awiri afetereza mpaka na mukamuphe munthu mpaka na basi kumbera kumakagulisa openly anthu mpaka na basi kwagwira kumato anthu atu wiki yonse kudzafika nopomaoneka ngati wiki yonse kukugwa zina zake zosakhala bwino choncheti nde akuti yomaliza yakwathu mwana wa zaka 16 wagwiririra mayi gogo wa zaka 74 yoyende kusoesa komenti iyeyo nyamata zaka 16 amasilira amayi azaka 74 mpaka nakwagwirira nyamata ngati amene yoyo ndi magulu ake okhaokha choti olana akuzogwiririra mwana ngati ali pa mtima panga chiwembu munthu achikulire ngati amene munthu oneoda kwena umuopa kumpatsa ulemu akhoza kupanga chikongeso pa mwana anthu ake ndi amene munthu woopsa amene yosayeneka kukhala mu society yayi akwena ukakhala otsekeredwa kwina kwake chifukwa amayiwo agogo akayezedwa ndipo patsimikizidwa ndi kuti munthu anatanidi anagwiririra. Ndikambe kunja nenkhani inachitika ku UK 2019 msikana uyu ndi Verify Kudi dzina lake anabereka ali wang'ono she was 17 years old anaindi mwana nde anali atasapa muno kukwana zaka 18 amakhala yekha ni mwana wakeyo amakhala amapasa anthu ku UK ukakaona kuti pena ulibe kalikonse amatha kupasa nyumba boma lima kupasa nyumba anampasa flat yoti azikhalamo amamgaira ndalama zoti azikhala kudya ndi mwana wakeyo every week nde amakhala awiri ni mwana wakeyo iyeyo ni mwana wake dzina lake Asiya atsapa muno kukwana zaka ziwiri edi mwina kungodutsa chaka ndi half ndezomwe zinachitika Verify amakwanisa zaka 18 nda anachita decide kuti apite kumanya udinzi akanjoye nde anaona kuti nde apanga bwanji ndi mwana iye afuna akanjoye anangotenga mwana ucha kumusiya nyumba angomukira nyumba nkutuluka mavideo yake ndawa mukuona apa muchira muona akutuluka nyumba anapita kukasangalala kwa ndazi nzake anapita ku club amajambulisa kadi yake pena anaicheka mapesa unena kuti amapita mu malo ukadya anachokapo kwa masiku 6 atamusiya mwana ucha asiya yeka nyumba mwana wa chaka ndi half anakanjoya kumanya udinzi kwake kuwaenda masiku 6 anabwereraso video yake ndiyo akumonetsa kulowayo CCTV panatenga hours 3 kuti aimbe phone ku police kunena kuti mwana wanga sakudzuka apolisi kubwera anapeza ndi mwana watani wamwalira apeza mwana wamwalira kumfusa kuti zakabwanja amangonda maso zosadziwika bwino kunena ichi komano mapeto ake anapeza chilungamo kunena kupeza so ma CCTV kuti anachoka kumutsekera mwana nyumba for 6 days nde zitadziwika chilungamo Verify anamanga for 9 years anachita plead guilty to manslaughter ya mwana wake nde imene nkhani ya Verify yakunja manyaudings mamoda akanatha kungokamsiya mwana iye ali ndi mai yake sikuti analibe mai yake ali mai yake ali ndi anthu ena achibale akanatha kukansiya mwana yake achibaleko kuti ndi birthday yanga ndifuna ndikasangalale koma anasankha kupanga nkhaza
komanso atafufuza anapeza kuti sikanayi koyamba anamutsekerapo, so ulendo wina anamutsekerapo mwanayo for 2 days anampeza ali moyo. Ndi ataona kuti wakhala moyo 2 days ndiyoti mwina so akoza kukhalanso 6 days. Ndi imene nkhani ya verify anamanga tinena pano. Ndaifayo lina yaifupi kwambiri ndinena ina. Uyu ndi Shirley Mackenzie, msikanayi wa zaka 19 ende anali ndi chibwenzi chake Damian Russo. Damian anali zaka 20. Iyo chanda anamva mphekesero ne kuti Damian afuna kuthetsa chibwenzi. Ndiye posafuna kuti chibwenzi chite anaona kuti kuli bwino tonse tingotani tingofapo. Ndi zimene anachita iye anali ndi galimoto. Damian anali sanathetseka chibwenzi. Ananyamuka anatenga galimoto ndi kuyesera kumayendesa pena pake ruti ina yake ndi CCTV inamuchambula amayendesa kumaonesa kuti afuna kuyenda njira iyi, anayendesa kangapo njira imene ichayi. Kenako ananyamuka chibwenzi chinayi sanati anakantenga chibwenzi chake chiche Damian, koma Damian sanaliyeka analinso ndi nzake dzina lake ili sindinaloweza. Anali ndi nzake ucho ndi anali anthu atatu galimoto. Nensika uja ndamene amayendesa Shirley Mackenzie. Ndi Shirley anayithamangitsa galimoto kuchita speed for over kuposa 100 miles per hour. Ndikuyithamangitsa ndimene mukuyiona apa ichi speed akuti kuli bwino onse angodani onse angofa kusiyana ngati kuti chibwenzi chiti. Anayithamangitsa galimoto ndi kumenya khoma. Ila kuchita taje khoma ndi kumenya khoma. Galimoto ndi kuphwasukiratu kunyenyeka. Anyamata awiri osaja anafera kumwe. Iye anatuluka mu bwino mmene yakonekera apa ndi munthu oneona anali galimoto yonera yanyenyeka, anthu awiri atani amwalira. Ndi anampanga charge mlandu wokupha oneona kuti wapha anthu awiri. And anampeza kuti ali guilty, anamanga for 15 years to life, koma masentence awiri. Mmodzi 15 years to life, wina yunso 15 years to life. Ngati kuti minimum yochita save ikhala ngati 30 years to life. Chifukwa choti akuti basi akuti kunali kudzipha komanso safuna kufaika wapende awo ndanangomwalira ndi awo iye nkukhala ndi moyo. Ndapa akulira kukhoti kuti amukhululukire samaziwa zimene akupanga, koma anammanga panopo ammanga chaka chomwe chinonso chomwe achita sentence Shirley Mackenzie. Ndi kali zomwe ndali nazo lero ndi zomwezo, mukhale ndi tsiku lopambana.